Merhabalar, Hobilerim Org kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk videomuzda modeli nasıl kurabileceğimizi gördük. Şimdi ben modelimi şöyle göstermek istiyorum. Bir bakla, bir üst sırada 2, 3, 4 tane yarım bakla olunca büyüklüğünü ayarladım ve tamamladım. Komple etrafını trabzanlarla dolanarak bir çerçeve oluşturdum ve güzel bir kenar çalışması yapalım diye. Hemen bu videonun açıklama bölümüne birinci linkin yani bu modelin anlatım videosunu koyacağım. Kullandığımız ipten yaptığımız trabzan sayılarına kadar hepsini rahatlıkla görebileceksiniz. Kameramı ayarlıyorum ve bir kenar bıraktım. O bir kenarı birlikte yapalım diye. Hemen bu kenarımızı tamamlayacağız ve güzel bir kenarla modeli bitireceğiz. Kameramı şöyle yakınlaştırdım ve yakından daha net modeli görün diye modelin üç kenarının çerçevelemesini yaptım trabzanlarla. Dördüncü kenarı birlikte yaparak modeli güzel bir uç danteliyle tamamlayacağız. Biliyorsunuz örneğimizin baklava dilimli şeklinde aynı şekilde bir konsol çalışmasını yapmıştık. Konsol olur, uzun sehpa olur, tepsi örtüsü olur. Her şeyi yapabileceğiniz bir model. Şimdi trabzanlarımı yaparak geldim ve köşe trabzanımı yapacağım. Ben köşelerime 1, 2, 3, 2 tane trabzan yapıyorum. 3 değil. Bakalım yanlış olmasın. Evet, 2 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar diğer taraf için 2 trabzan yapıyorum. Şimdi alttaki trabzanımı yapacağım. Dört adet trabzan yaptım. Alttaki trabzanın üzerine tekrar. Buradaki boşluğum birazcık geniş. Buraya 3 adet trabzan yapıyorum. Şöyle bakacağım, ben kenarımı yapalı bayağı oldu. Hatta 4 tane yapmışım. 4 adet trabzan yapıyorum. Dört tane trabzanımı yaptım. Aynı şekilde alttaki trabzanları tekrarlıyorum. Modelin etrafını komple trabzanlarla dolanıyoruz hanımlar. Güzel bir kenar çalışması yapabilmemiz için. Yaptım. Tekrar buradaki boşluğum var. Geçişlere trabzanlarımı bakacağım. Geçişlere de dörder tane trabzan yapmışım. Dört adet trabzanımı tekrar yaptım. Şimdi modelin etrafını bu şekilde komple dolanarak çerçeveliyoruz. Ondan sonra güzel bir kenarla devam edeceğiz. Evet, zaten bir kenarım vardı. Hemencik modelimin etrafını tamamlamış oldum. Şimdi güzel bir kenar çalışması yapacağız. Tabii ki siz istediğiniz farklı bir uç dantelini de yapabilirsiniz. Ben diğer yapmış olduğumuz modelime uyumlu olsun diye ona yakın bir kenarla modeli tamamlayacağım. Başladığım noktayla birleştirdim. Bir üst sıraya geçebilmem için hemen şu köşe noktasını ipimi almam gerekiyor. Taşım işlemi yaparak yapacağım bu işlemi. Trabzan üzerinde ilmek alıyorum. İlmeğimin içerisinden geçiyorum. Ve ipimi bu köşe noktasına taşıyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Tam ortalı gibi olsun diye. Bir iki tane de zincirden yapabiliriz. Aslında buraları da dolu trabzan yapsaymışız daha güzel olacakmış. Yani
komple trabzanla doldursaydık köşelerimizi daha güzel olacakmış. Siz o şekilde de çalışabilirsiniz. 3 tane zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı noktaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Yan yana 2 tane trabzanım olmuş gibi oldu. 1 2 3 tane zincir çektim. 1 2 3 tane daha çektim. Toplamda 6 zincir. Geriye dönüyorum. 3 zincirin ucuna bir kirpik yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Şimdi bu trabzanıma trabzan yapıyorum. 2 3 ve 4. Güneş bir buluta giriyor ve bir çıkıyor. Evet. Şimdi şöyle bakalım. 1 2 3 4 tane trabzan yaptım. Bunu hemen sayıyorum. 1 2 3. trabzan üzerine kilitliyorum. Buradan tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım. Tığımın başına ipimi aldım. 1 2 3. trabzanın üzerinden bir trabzan daha alıyorum. Hatta biraz açık oldu. 2'den alsak daha güzel duracak. 1 2. Şimdi modelimiz bu şekilde. Buradan 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Buraya parmağımı koyuyorum. 1 2 3 tane daha çektim. Geriye dönüyorum. Üzerine bir kirpik yapıyorum. Buraya kadar anladık. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Bu ikinci yapmış olduğum trabzana 4 adet trabzan yapıyorum. Bu 1 2 3 ve 4. 4 tane trabzan yaptım. Bunu 1 2 3. trabzanın üzerine kilitliyorum. İkinci modelimizi de kurmuş oldum. Tekrar buradan bir tane daha yapalım. 1 2 3. Tığımın başına ipimi aldım. 1 2. Arada bir tane boşluğum var. Trabzanım var. 3 adet zincir çekiyorum. Parmağımı koyuyorum. 3 tane daha zincir çektim. Tırnağımı koyduğum yere kilitliyorum. Ucuna bir kirpik yapmış oldum. Şimdi şu trabzanıma yapıyorum. 4 adet trabzanım var. Bakın. Şöyle birazcık çevirir gibi tutuyorum. Arkasına ilmeğimi aldım. Bu 1 2 3 ve 4. 4 adet trabzan yaptım. Hemen 1 2 üçüncüye kilitliyorum. Şimdi şöyle bir bakın, bir tane daha yapmış olduk. Modelin etrafını komple bu şekilde dolanacağım. Şöyle bir bırakalım. Eğer çok yakın olursa arada bir 3 tane atlıyoruz ya. Arada 4 atlayabilirsiniz. Kendi duruşuna göre yapabilirsiniz. Şu boşluktaki halkaları büyük buluyorsanız 2 tane zincirle yukarı çıkıp ikili trabzan yapıp daha küçük bir halka oluşturabilirsiniz. Hep elinizde modelinizin duruşuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tekrar bir tane daha yapalım. Battığım yerdeyim, yani kilitlediğim noktadayım. 3 adet zincir çekiyorum. Eğer şu boşlukları büyük buluyorsanız 2 tane çekin. Tığımın başına ipimi aldım. Bir atladım, bir yanındakine bir trabzan yaptım. Toplamda 6 adet zincir çekiyorum. 3. zincire geri dönüyorum ve kapatıyorum. Bir kirpik yaptım. Boşluğuma 1 2 3 4 adet trabzan yapıyorum. İstiyorsanız daha dolu dolu olsun derseniz 5 adet yapabilirsiniz. 1 2 3. Üçüncüye
kilitliyorum. Şimdi modelin etrafını komple bu kenar çalışmasıyla dolanacağım. 2 tane modelimizi de böylelikle yan yana getireceğiz ve bakacağız. Güzel bir çalışma oldu. Bitmiş şeklini kaçırmayın. Evet hanımlar, kenar çalışmasını yaparak modelimizi tamamladık. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu modelde şu orta kısımda biraz benim hatam var. Ondan da böyle dönüyor gibi. Zincir sayılarımda gerginlik oldu. Videomun ilk videomda anlattığım gibi siz kendi elinize göre, ipinize göre ayarlamanız gerekiyor. Şöyle birazcık daha kaldıracağım kamerayı daha net görün diye. Evet, gerçekten güzel bir çalışma oldu. Hemen ölçülerine bakalım modelimizin. Ben karşıdan karşıya ölçtüğümde modelim 25-26 santim bir peçete büyüklüğünü elde ettim. İstediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar genişletebiliyorsunuz. Büyük bir model elde etmek için. Kenarında yaparak modelimizi tamamladık. Kalanın içerisine girdiğinizde modelin baklava dilimli örneğini çalıştık. Bunun da anlatım videosuna rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Böyle üçgen bir model çalıştık. Bu da gerçekten güzel oldu. Ayrıca tekrar kanalın içerisine girdiğinizde bunun altıgeni var. Altıgen çalışmasını yaptık. Yani 6 tane kenarı olan bir modeli çalıştık. Bir takım çalışması yapabileceğiniz güzel bir örneğin kurulumunu yaptık ve tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.